Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha. Wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha. Wa sanajzis syakirin. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa huwa nahnu minasy syahidin wasy syakirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbikkeng, tenri issenna puwawa, tenri ullena pugau. Wellau pada ri idi maneng sining to engka tudang. Pada loni mai na to pada sukkuru tenri gangka lo ri sisi arajanna Puang Sewwae. Puang engkai pada simata engkata napalolang ri ele ri esso na ikkekko ri wenni. Na iya napasitupu mataki ri bola atudangenna alena tomatoa malebbikku, ibunda tercinta Hajjah Yabbeng. Dalam acara takziah berpulangnya ke rahmatullah suami tercinta Ayahanda almarhum Abdullah bin Ambo Tang. Mudah-mudahan dengan kedatangan Bapak Ibu pada malam ini, semua akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikkeng narekko binena to labue maelo mpaleki pada tudangetta iwenni engka paggangkanna, iyato narekko Puang Allah Ta'ala makkibale maluat temmakkiwiring de'gaga paggangkanna. Salam dan taslim yang tercurah kehariban kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae matiroangekki laleng madecengnge, najellokekki laleng malurue. Tapi terkadang engka mupaha umma'na maelo lawe ri onrong makkalellongnge. Dengan itulah, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bertatapan muka kita pada malam ini. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, seperti biasa sebelum kami menyampaikan isi takziah, wellau pada idi maneng sining to pada engka marengkalinga. Pada kuammengngi na ripacinna-cinnangi atitta bacangengngi suratul Fatihah. Alena to labue mammuare paddatu suratul Fatihata, nadatteppakki ri tubu alusunna. Ila ruh Haji Abdullah bin Ambo Tang. Al-Fatihah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah Ayahanda almarhum Haji Abdullah bin Ambo Tang pada hari Ahad jam 1.30 menit di rumah kediaman ayahanda sendiri. Nabbenni ujuna wenni Aseneng, narisobbui ri wenninna essona Asene. Almarhum meninggalkan istri tercinta, Ibunda Hajja Yambe, nennia nabbokori tellu anak wija pattula falalona, enrengnge nabbokori lima eppo riwakkang. Dengan diagnosa adalah tipes, tapi ripalisui bicaranna agamae, narapini toddo'na, narapi toni ajjalenna. Nasaba engka mato tipes, lettu makkoko engka mupi lola. Jadi makanya cannya tipes pauno, neekia ajjaleng pauno. Bennengngengngi to malasa pa nawedding mate, mate manenni lise'na rumah sakit umum. Tetapi cannya lasa pauno, neekia ajjaleng memang toni ha pole. Pa iya to riasengnge amatengeng, tanya pa na to malasa. Tanya to poro makkeda madising mabela amatengengnge. Namoni pakkedangngi to madising, ko narapi memang toni toddo'e. Camming lebba seriolo, ditawi tu Ketua Umum dari Kecamatan Tanete Riattang Timur. Talle mato tettonna, iya toro na tettonna ko mimbara'e, neddu nalabe'na. Allahu Akbar. Sukkuru pura-purai. Ko bangsana idi mana tettudangnge Puang, de'pa nadisengi totota, magangaro matu warnana totota. Almarhum menghembuskan napas terakhir dengan tutup usia kurang lebih 76 tahun. Ini malam sudah berada di malam keempat. Mappammula malam pertama engkanna ujue nabbere takziah sampai ini malam di malam keempat. Iya naputanre rennui alena tomatoa malebbiku Ayahanda Bapak Sultan bersama dengan Ayahanda Puang Haji Mamma untuk memberikan amanah pada malam ini. Ca uluku, ca ajeku lo terima jama-jamangnge Puang. Isseng manengngi makaliro to marengkalingai matanre paddissengenna to na iya to mabbicarai. Nekia agana maelo digaukengngi pakkada temmaddapi, nabuat temmakacenning, iya ko narekko iyaro napawakka, ka namani pakkare pappada benni baru'e, narekko iyaro wedding mabbarakka ri sisita idi maneng to tudangnge. Pabbennengnge taksia melo nalokki ko nepa dena talokka marengkalinga taksia. Apalagi narekko dissenni makkeda Ustaz Jamal lokka maccarama, makkeda lokka pabbisseng maneng lise'na caramana, Pak, musti matengeng tarangkang. Bennengnge ro pakkadangnge paccarama melo dangkalinga. Tapi tanya ro pattola ukurna akkatta ta ko maiye, nasaba loki lokka pakkuru sumange binena to labue. Nomoro dua, loki pacak rio-riowi alena to nakennai paccoba, nennia melo toni pakkadangnge pallolongengngi alampereng umuru'e, iyanaritu silaturahmi. Kita sudah pahami, nanigi-nigi tau koloi malampe umuru na masempo dalle'na, maka perbanyaklah silaturahim sepertilah di tempat ini. Nah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bura macua, bura malolo, iyanatu riasengnge amateng. De'na kada macopa na wedding to mate, tania toparo makkada pa malolo na de' mabela amatengenna. Tania toparo makkeda letta pettang ri tampu'e na wedding salama ri topa, bahkan engka topang monro dara, bahkan 7 bulan, 5 bulan, mate ri pettang ko ri paremananna indo'na. Jadi seddi-seddi tau pada engka maneng tu pada ajeng diwerekkeng messu mita tajang. Na iyaro lino tomatoa malebbiku onronna tu paccobai. Na iya tu onronna lino, onrotta memang tu digulinrang. Aja tacoba-coba lola ko ri lino, Bapak Ibu, narekko de' metto melo dilola tasengnge paccoba. Nasaba iya mettoro onronna lino pa engka tu paccoba natujuki Puang Allah Ta'ala. Jadi maka dengan itulah, jangan coba-coba hidup kalau Bapak Ibu tidak mau menghadapi namanya kematian. Karena hidup itu memang adalah tantangannya mati. Na idi to tudangnge, koniro monro to mappikkiri, iyaro pale narekko loki mate, adongokeng ko paro pakkadangnge pa naloki baliccuai aleta sappa lino. Bennengngengngero to mappikkiri madeceng-deceng, Domo paru idi pakkadangi pammabbola batu tanrena pada aga, nalomoki matu salai. Oloki mappikkiri ciceng. Domo-domo pattoro tu pakkadangi pammelli mabbalo-balo ulaweng, nalomoki salai. Adomo-domo ngeppaha pakkadangi mabbineki bare pe, nalomo toki mati. Tetapi dipalisui pang onrona lino, ko degaga maka, ko dega nisseng mitaki tawe passamani tadi tune-tuneki. Idi tona to mapeddi, idi tona mase-mase pang, idi tona dakkada-kadai. Iyanatu sappaki lino barakkuammengngi engka moni seng taitaki makkita-kitaki tawe pang. Tapi aja musellongi lino, nasaba lino memang to makkattai. Tapi sappa memang to lino pa nasaba akhirat memang to makkattai. Iyatu lino onronna to leppa-leppa pura ipahang manenni makkeda iro lino leppa-leppangeng. Berarti narekko leppa-leppaki, berarti loki tu pale napakkada lokka matu seddi onrong. Iyanatu matu onrongnge pale penarisengngi bajaga sengaja matu napoleki. Tapi teseri Bapak Ibu, iyatu amatengengnge de'tu namabela pole ri passellina ciguru'e. Makawe tu accalengnge ko idi. Tapi iya pasi idi masero parengngerakki accalengnge pako makeru-keruki manasa-nasaki. Samanna seddi tabbajo aja risengnge amatengeng. Tapi iyatu seddi ko madisi-disi, seddi sehat-sehat, pappadeddingi Puang. Samanna seddi tappa degaga nangngerang risengnge amatengeng. Pada iyatu amatengengnge malessiki, malasaki, pattette rionro risengnge amatengeng. Jadi ko makeru-keruki telluppangi tellung esso Puang, lewani seddi menre tensi, menre tekanangnge, menre gulana Puang. Tappa mompo seddi parengngerangi maka massangka iyanai. Massangka iyanai. Tappa dipikkiriki maneng seddi pawe, tappa betorang perakku de maneng pa pura selesai waja. Massangka iyana. Ini, jadi makanya, iya patu seddi makawe-kawe parengngerangi patu ko madoko-dokoki makeru-keruki. Tapi iya tona seddi ko malessiki pamata, maringeng seddi temu de pang, aga melo dipau. Aduh, merasa buka pada usaha ini. Allah, Joni sama ko, Puang. Cedde judi, Puang. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iyaro amatengnge Bapak Ibuku, de nengka nasoro, de to nengka namaju. Dipahamana toniro. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Na iyaro amatengnge pa de nengka napayoloki, de to nengka nasoro dimunri. Musti sigenne-gennereng iyatu tutup-tutupna, menne-menne, jam-jamna iyatu risengnge amatengnge. Alena tomatoa malebbi ko Ayahanda Haji Abdullah, de namate narekko de genna anrena, ko de nagenna inunna, ko de to nagenna akka ajena. Jadi ko mate tauwe Bapak Ibu, musti situtu-tutureng sigenne-gennekeng maneng iyatu pang akka ajena, nennia anrena enrengnge inunna. Iyanatu narekko engka to malasa masero lasa, neekia melo dicabu taneng-tanenna, begitu mereka dipaddokkoni di bolana, pattennulle toneng manre, tennulle toneng minung, maka iyatu pattongkana mengambil alternatif, ditiwi lao ke puskesmas, iyarega ditiwi lao ke rumah sakit. Iyako tamani rumah sakit, penolong pertamanya itu si sakit adalah infus dan cairan. Iyanatu cairangnge pada tamaki watakkaleta, siagi-siagi natutureng anre inunna. Jadi manre to malasa, de nanre malasa, aja nengka mubakke. Nasaba iyatu pang cairangnge passalle enrenna, passelle anrena nennia passelle inunna pang. Siagi-siagi nabutuhkan watakkalena. Ko narapi mattoni toddo'na pang, iyarega sibotolo, dua botolo, tellu botolo, musti tama iyatu pang. Narekko pada saat detik-detik sakaratul mautnya pang, namuni mupassa pakkadangnge pang iyatu cairanna, tennulle toni tama. Karena kenapa? Karena pembuluh darah sudah tertutup. Artinya apa? Sigennereng mattoni pang anrena, sigenna tengah toni tu pakkadang inunna. Iya tona tu narekko engka to malasa, genna sa anrena, genna tona sa inunna pang. Tetapi akka ajena pa de'pa nagenna. Iyanatu biasa engka to maelo mada, mabiasa anu cedde nakkasi ajena pang, anu cedde nakkasi aje abiona. Kenapa? Nasaba iyana risesa panrita makkada ko engka to mada, anu cedde nakka ajena pang, berarti lotu napaggenna dolo akka ajena, inappa lokka mangori sesera ajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba de namate tauwe pa narekko de genna anrena, de genna inunna, de to genna akka ajena. Jadi ko engka to masero lasa naseng alena, Iya ko masero lasani, Puang, engka tu tanra-tanra napole, de'na mate tomatoakku Puang Haji Abdullah, narekko de gaga pallama-lamana, Puang, ko de to gaga pabbaritana, ko de to gaga ada-ada pappasenna. Jadi ko engka to malasa, Puang, anu cedde seddi palosi nabukka lipa'na, anu cedde pakkadangi losi nabukka wajunna, samanna selo tu malosu-losu, Puang. Iya ko mappakkoro modele'na to malasa, patabe idi to mattungkai. Aja lalo tababela, Puang, aja kammengi bessi kelling nyawana pada ciddeki pada saat mabbokota. Nasaba seddi tanra-tanra iya to pako malasi tauwe tuli nabukka wajunna, tuli namua malosu-losu, Puang. Berarti itu tanda-tanda, Puang, makkeda makawe tu ajalenna iya to malasa. Kedua, aja to nengka marennu iko to mattungkai. Pabbiasa to engka to mattungka, Pak, to malasa, yarega passiminggu pakkadangi padene lo mari lo minung. Tapi pada saat detik-detiknya itu, Pak, sesso e alarapanna, mappammula ele pa na malessing manre, malessing minung, malessing manre, aga-aga, Pak. Tappa mompo to sining atitta idi to mattungka, mbo, mara sabba, manakkuammengi na malampe umurna. Pammaneng tappa malessing manre, malessing minung. Tabe, Pak, aja mu marennu, aja kammengi anre paccappurenna iya tu pato malasade, Pak. Aja kamme anre lunra'na iya tu malasade. Nasaba biasa tu ko malessing manre tauwe, Pak, satu pekan atau ka satu minggu atau ka tellungesso iyaro pappurana manre nyameng. Tappa langsung tu drop. Iya to drop napa langsung nalokkang, Pak. Jadi makanya iya ko mattungkaki to masaro lasana to malasade, Pak. Na malessing manre pakkadangi aja u marennu, Pak. Aja kammengi pakkadangi tu paccappura lunra-lunra anrena pada saat itu. Justru iya ko to mattungka to malasa, iyarega to maccelle to malasa, aja lalo tatudang ko yawana ajena to malasai. Tapi tudangki ko ulunna to malasade, Puang. Nasaba nigi-nigi to lokka maccelle to malasa, natudang ko yawana ajena to malasai. Ala pattamba to, ala pappaja tu panatiwi to maccellengi. Napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ikke narekko to lokka maccelle to malasa, iyarega to mattungka to malasa, usahakangngi pattudakki ko yolona ulunna to malasai. Nasaba pada saat detik-detik sakaratul mautnya to malasade, Puang, engka witu, Puang, antara leher dengan kepalanya itu, Puang, koni tu monro ditendasangnge sakaratul mautnya. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Nah, iya tu riasengnge amatengeng lise'na lino mate watang, temmate rampe-rampe. Rampe-rampe mi tu pakkadangnge maelo to disenge-senge. Tanya paro makkeda engka mupuncingengngi tau nawedding massenge. Tanya to paro pakkadangnge pore amplongengngi tau nawedding massenge. Tetapi napatasreke na to panritata, na iya tu riasengnge passengereng, Pak, iyanaritu ette-ette bicarammu. Nawedding toi massenge ko idi to engkawe pappassengerenna. Jadi makanya, iya tu weddikki massenge, nasengeki tauwe, Pak, engka meta tuwe topang liwa metto kessinna batena mabbarekkada. Alusu bennangngi, Pak, alusu ape ikka narekko mabbarekkada. De metto ditanengka namasure batena mabbicara, Pak, iyana tu riasengnge passengereng. Engka metto tuwe patto matte-ette, Pak, de metto ditanette narekko de metto nakeccana cinrola anakna. Coba-coba siga. Engka tongeng tu ko mette impa anu na. Pole tega ki tu na, pole tega tu ndi. Atur kita mana? Engka metto ro pa jadi mate matu pa iya tu matu passengerenna, Puang. Wettu na sedding be tu ya, manengka we ko mabbicara wi, de senengka masumpa wi tu pappaneddinna. De tenengka masumpa batena mabbicara tuli amat alus batena bita mabbicara. No massakka biasa macepa tapi de tenengka bita macepa. Tapi engka meta tuwe to mabbicara, Pak, kebbonna. Masaka mabbicara, Pak, mesti mencetak, Pak. Mako tappamu, loko maga. Engka situ alasanmu deh, engka situ akkatta lokonya, aga tappamu. Mate, tetapi engka matu passengerenna tu, Pak. Wettuna, ya, manengka itu mette passara, Pak, kita. Pere monco di tapa pere me. Pere mapesse di tako kanopo. Ina si passengereng po. Na di sedang ino passengereng. Na de gaga to pada kada masussa, de kada macai. Tapi engka meto to, to partai meto ni kadita masumpa-sumpa batena pangotang rupanna. Napappada-pada metto di to parrenconna wettunna macai, ri wettunna pakkadanna macepa, pappada-pada metto di to umpe'na. Pada-pada metto di to umpe'na. Tapi makkatanrang metto pakkongka caina, pannamo di to mabbedda marenco marissa. Siwasa la di to marenco. Nampaklah dia. Iyanatu napagguruki to panritata, iko to mallaibinengengnge, iyakko loko messuko pole purako sibombe sangkagara binemu tabe, aja lalo nengka nacuritako boli bolamu nakese-kese ati. Artinya nakese-kese ati, dipedame matto ri bineta hendi, tapappada-padangaka akkatenninna jarimu ko dipoppakku, na iya wettu macai. Jadi ko mugandeng ko ndi ko maceko, akkatani ko di popakku supaya itu ketahui ini makkeda oh mace. Ini kan begitu. Ya, acting lah. Artinya supaya orang tidak nampak di luar sana, Pak. Uppanna pakko mamotor sibawa lakkemu na tuli mukaddoi lakkemu tuli makkatani poppanna lekko lakkemu na engkana WC wettu tapparemu makkatani poppanna lakkemu kaddo. Musti makkada pada boleh. Oh, macero. Karena kenapa? Nasaba ada perubahan. Tappa sijakka urina lakkena na urina. Ini, jadi maka dengan itulah, tapappada-padangengngi ri wettu manyamemmu, ri wettu masussamu, aja lalo nakese-kese bicaraki bali bola. Engka sussamu, de'ga sussamu, aja mucerita bali bolamu. Nasaba belum tentu bali bolamu pa wedding narekko dui. Aja mucerita ko de'gaga duimu, aja mucerita bali bolamu. Nasaba belum tentu narekko dui. Olo desi misseng bali bolamu de'gaga duimu. Misseng si palopes ko manyonya. Betul apa tidak? Ini, jadi makanya, Pak, de'gaga tu de'ga susah na Bapak Ibu. Idi tongka tudang mani paccurita mata de'ga susah. Kemana susah tu? Tapi engka metto macet tiwi susah na. Tidak nampak iya pa ita matu susah na ko maddibolai. Tapi ko lokka marengkalinga tak siapa, oh, de'ga susah. Pada sangka gareng lakkena rupa. Tapi lokkani ko nyawa de'gaga, pappada-pada. Jadi maka inilah, koniro monro pattudangetta idi ko nyelolangnga lino. Nennia, iyatu onronna lino tomatoa malebbiku engka hadere kan ripahanni makkada men enrongnge to mattaneng-taneng. Attaneng-tanengki. Iyaro pale ko mutaneng-tanengngi anu mutanengngi, de pale muduppa ko ri lino, ka engki akhirat mattajeng, Puang. Kopi akhirat manyameng-nyamengi. Iyaro pale ko pura mutulu tauwe pa nagilikki natunu, engka Puang Allah Taala makkita, Puang. Dua telluni makkokko to ditunu nagilikki natunu. Mannessa-nessa anutta lokka dellopang, tappa cappa kawali cappa'na. Na wettummu minro maneng ka bela bennengnge wedding messu ate, messu to ate. Tapi maga wettunna massengekki pa natappa, loko ri temancaji singa. Na mannessa-nessa anutta lo diala. Jadi ko pale betul-betul nasaba niatmu mattulu pada saat itu, ko nawalo ko mereja, ko Puang Allah Taala makkeda rari, Puang, idi tu mita tatta, Puang. Mate cukup betul si mate ko mattulu, Puang. Weh, ternyata pa iya pale tawalekeng, nakualekeng ka, Puang. Idi tu mita wi atatta, Puang. Kan begitu. Jadi bennengngero pada gaga Puang Allah Taala disanresi. Nawedding matoki mappenjara, Puang. Tapi nasaba engkana riasengnge ati, Puang, engkana riasengnge biasa maki curu, biasa maki roko, biasa maki suju. Iyanatu sempajangnge seddi pammancaji akkasse seddi ko ri atitta. Nasaba iyatu sempajang ko makessing itu dengan sempajangnge, Puang. Iya ko engka mereki manggaga, Puang, tuli engka si mappasa dengan atitta. De mumasiri. Olo alena seta, aja tole macce seta. Kan begitu, massempajang muaseng alemu, he. Itu pemulungan tu dengan sempajangnge. Justru salah gitu, Pak, ko engka to makkada mattikkeng esso wenni lokko masigi tappa mangkaga, aja lalo tu pedangi pa makka passempajang bawah, aja lalo, Pak. Nasaba iya to massempajangnge paccanya malaika. Canya nabi, canya suro. Nah, iya tu riasengnge massempajang engka atitta, na riasengnge ati de pannote. Masa ke makessiki wenni, Puang, tapi ini sejami ni baca, makessiki kebahagiaan dengan ade. Iya to pale ko pole sini maciru e makessinge, Puang. Pigo jatti iya to wedding mupigo, aja kamu ni baca patakkalupa siki. Nah, iya tu rupa tau pa de nengka natassala ri attakkalupangenna, ri attakkalilungengnge, Puang. Jadi makanya, iya ko engka to mangkaga passempajang, Puang, aja lalo tapuada pa passempajang bawang iya rupa aja, nasaba napigo mi sempajangnge, Puang. Tapi depa sini mappangaja. Na lise'na sempajangnge, Puang, koni tu monro, Puang. Ikka narekko loki mala agaganna tauwe, Puang, ko makessing tu dengan sempajangnge, engka to makkampara. De mumasiri. De mumatau. Ko lise'na sempajangnge, Puang, ko nulleni pallaisengngi tega anunna tauwe, tega to anunta, iyanatu lise'na sempajangnge. Aja na mattareka mabela. Tapi ko engka to majerre-majerre massempajang, tapi de mengse pallaisengngi anunna tauwe, anunna maneng tauwe, nala maneng to, Puang. Berarti napigomi kassara'e, pa de gaga alusu'e, Puang. Nah, iya tu sempajangnge musti situdangengngi kassara'na iya alusu'e. Temmakkulle engke alusu ko degaga kassara'na, temmakkulle tu engki kasra'e pannarekko de gaga alusu. Tapi iye makkokko anak dimunri puassamana pade nagana tepperi alusu e pakkasra to masih mata-mata na tepperi. Iye to na mateppe makkasolang. Iyaro tomatoa riolota, makurang baca kitta'na, tapi mata bating maccule, Puang. Nasisale anrena mata batingnge, Puang. Na iya narekko kasra basi mata-mata mupajokka. Biasa narekko loki messu, iya tu tomatoa riolota betul-betul pamapase batena makkada. Ko loki messu pa tiba-tiba tappa meddu goncina motoro'e, tamakkeda tomatoa de tudakko nak dolo. Aja kameng kalau mita ko pallawangengnge. Pakkampara tu na. Tapi makkokkoe dimunri pakko meddu goncina tamakkeda pakkampara ayas. Lebih tu taddenne. Kan? Jadi sisalani ro bicara tomatoa riolota apa? Sisalani. Ini, iyaro tomatoa riolota apa? Depa naddupa paniseng mattoni pakkadangi tasri. Depa naddupa paniseng mattoni terangkangi, Pak. Kita sudah bahas banyaknya. Engka tana tomatoa enak, engka tu matu sewa wettu nak sanre laiya ni matu tauwe. Tegani kira-kira sanre laiya, Pak. Di tengah toni makkokko, Pak, matu sudah tidak tertutup. Idi mato mappadarani sangkagareng, idi mato mappadakkunre passappang adila, Pak. Aga dakkantrokeng nasabari, Pak, warang parasijakkana tomatoatta maelo dangkagari. Mattikkaki, Puang, pada koloki pikkiriki, Puang. Niga alena, niga iya, seddi caleppo dan messuri messu, Puang. Tapi terkadang narekki Puang Allah Ta'ala akkakalupangeng, nasappangadilaki, nasaba engka patalliwa muana maelo mala aga-aga. Tapi diga ko mai, oh, mabela. Oh, mabela. Ini mangkasolang. Engka tu matu sewa lettu na sanre laiya ni matu tauwe. De nagaga nasengnge appadarangeng, de to naga naseng mappadakkunrepa. Nasaba magai? Nasaba maloppoi linona, namakurangi akhera'na. Iya tona tu wedding makkasolang. Biasa narekko to mattungka to malasa, Puang. Iya tu ko to mattungka malasa, biasa, Puang, alena tuttu mattungka, mattungka na mattungka. Tetapi mappakkoro bagaimana dipappilla i to mattungkai. Tiga koni. Tengahna tasi'na baju. Nih. Jadi, iyanaro ada tomatoa. Jadi makanya iya makkokko nak dimuripang bisa meto mangkagaki. Tapi kalau iya lu mangkagapang, terkadang saya tidak bisa diajak untuk berdiskusi. Nasaba magai, ko engka tu mamelo berdialog dengan saya, Pak, tapi ro makkeda aga pahatta, makkai pahakku. Iya, tacciloni tu pahatta, iya wacciloni tu pahakku. Puang Allah Ta'ala pesise. Pak mangkagaki. Pak anu cedde makkokko na e, Puang, anu cedde pakkedani samane telu nangkagari. Lo di tepakkeda sabbukoro tomatoa tabe. Aga to guna-gunana roko sujuki esso wenniki massempajang, Pak, tapi esso wenniki pololo atina tomatoa di. Jangankan isse ke suruga, Puang, onna suruga de mulle memmoi. Ko esso wenni pakkadangi, Puang, mangkagari nasaba iyatu pendapatmu tuli muaseng alemu coco. Iyana makkokko makkasolang. Ini kejadian di Bajoe. Nasaba anakna pada bersanji, ambena bersanji, tapi iyaro pona poto matoana hena. Ko de melo maccinro lakana, tapi patengah ko nak essuko. Lakolo ketiga. Degaga anakku ditella aseng. Ini, jadi makanya kalau saya sebagai pribadi, silakan kita berbeda pendapat, tapi jangan disebabkan pendapat itu panaloki si boko-bokor. Pak, jadi mantap apa tujuan kalau mana kita pertama surga? Sama kita tujuan ke surga. Pak, maressa tu, Pak, kalau ini lo sise tauwe, Pak. Maka situ narekko aleta di sise, na inappa ta sise tauwe. Ko aleta ti sise, Pak, buat kita sanramua. Iya, ko pai masolaki, masola tappa gatoni itu pakkadangi, Pak. Tapi de tona maloppo, bennengnge kape, de tona masiaga pakkapena, Pak. Narekko to mappaningi. Inilah ada orang tua. Jadi makanya patudangi alusu'e, maccinroloi pakkadangi pakkassara'e. Terkadang tu makkadaki idi lapong anak, "Mak, saya mau ke Makassar." Tiba-tiba tu makkadawi tomatoanna, "Aja nak iya mupedang, pedangi nak atimu." Ko makkeda atimu nak lokoko, lokoko nak, tapi ko makkeda atimu aja muloka, aja muloka. Pa uppanna, uppanna makkeda atimu aja muloka, na muloka, na mululu iyaro majae. Biasa pamiti kejadian ko dipallaungi ko. Nasaba mage, engka matu si makkampara. Na ceddi-ceddi tu pa engka maneng tu to ri watakkaleta. Uppanna, uppanna mubinrui, mujagai iya tu pa. Salamai, wakki tassanramo pa. Tapi iya pa nak dibole iyaro atide pa, iya nak dibole iyaro to tongeng-tongengnge. Narekko makurang pabelleta, degaga tega bellena, Puang. Tapi engka meto talliwa-liwa nappa. Nih, jadi makanya degaga terga bellena Puang, cerita mata tapi engka talliwa-liwa. Narekko pale iyana makurangnge bellena Puang, iyanatu anu cedde ko melo mengka dipigau Puang, musti dolo tudokki cinampa pato makkutana patitta Puang. Ada tuh dialog di dalamnya itu. Oh, kupigau iya. Engka si makkeda, aja matabbu akkasolanna. Itu atire Puang. Koki romoro makkateri patto. Jadi biasa tu makkeda tomatoa de, accinolo kana attananya atimu, pa makkeda atimu loko kana, loko kana. Ko makkeda atimu aja mulokka, aja mulokka. Berarti engka metoro to ri watakkaleta pamperlu pakkadangi pakkawasi. Jadi maka dengan itulah Bapak Ibu, setiap Bapak Ibu itu napamula narekko motoki ri wettu ele ri subuh de Puang, degaga wedding timpa dolo timutta iyatu sangadinna pabbale selleng. Jadi makanya pada saat kita terbangun, ya, ibarat kenana matu ko subuh Puang, onna matu ko subuh selamai, tiba-tiba ko subuh Puang, degaga pammula tu timutta tu dolo Puang sangadinna pabbale selleng. Jadi ibarat ko engkana anak tapa, ya degaga engka bine tapa, iyatu masyahur ini puada, mi otono dia. Berarti napammula bicarata nasaba mi otono dia. Cek, otono nae. Itu bahasa kita dari awal. Padahal, iyatu narekko ripammula timutta ri wettu ele, Puang, de'gaga dolo losolangi limata, lilata sangadinna tu pabbale selleng dolo, Puang. Assalamualaikum, Umi, otono dia. Assalamualaikum, Cek, otono nae. Ko nabalini anakta, "Waalaikumsalam," berarti anak pasalamai ambe indo 24 jam, nennia ambe napasalama to anakna pasalama 24 jam. Na iya tu pabbale sellengnge, Pang, nawawa selama 24 jam, mappammula tattimpana lino, Pang, lettu melo tattutu matatta cinampe. Jadi maka dengan itulah awalilah salamu, pasalamai dolo to engka mera siolangeng, na inappa napasalama toki wali-wali, Pang. Jadi ko engka ko nyepang de napabbale selleng, tau bani sige baca ko ini. Assalamualaikum, Papi. Apa makkeda lakketa? Tumben. Aga poleki. Iya tu naro barakka doang ni, Papi, pole ka marengkalinga cara mata sebelah Puang Haji Abdullah. Oh, aga makkeda iyaro ko ripammula ditedduki, makkeda, "Assalamualaikum, Papi." "Assalamualaikum, Nak." Oh, tenang. Iyanatu tomatoa riolota ko natedduki ko ele, Pang, tu, Bang, kalau kita pering sedangkan itu bahasa orang tua, makkeda tomatoa riolota ko natedduki, Pang. Cek, oh, tenang, Nak. Makessing rappa nyawamu. Ah, sudah betul nak beri kada tu. Bisa ni mako ketemu terima di kota, kemana pakoro atau kadang ada. Tapi saya dulu itu kalau orang tua selalu bangunkan saya, itu tuh, kasih apa nyawamu, Nak, eh? Cek, atau, Nak, eh? Kasih apa nyawamu? Kalau ki musru ya ropang, marilala temmak gangka itu bahasana tomatoa riolota tu. Marilala. Pak de tu gaga tomatoa matteddu, Cek, oto nambe, mamali-mali. Ada enggak? Saya rasa tidak ada itu. No, moni pekko tu kesawi kesaga natedduko, natedduko. Tapi de tu nakena masumpa, Cek, oto nambe. Kasih apa nyawamu, Nak, eh? No, moni kesaga natedduki, petettu mata mata kasih aja mau, eh. Tapi no, moni pekko ke Cek alamanna. Tapi de bakal tomatoa pa oto nambe, mamali-mali. Dan rasanya mau kita timpa, lo timpa berbaik, lo timpa kios ini. Ini. Bettuanna ada, konro monro lise'na bahasa de pammakkada, susu memenni weddingi mususu. Apa kegiatan Anda, apa aktivitas Anda, begitu Anda terbangun, maka susu memenni lopa. Sisala tu ko disusu jama-jamangnge palakati made disusu. Sisala. Jadi makanya programkan dulu. Oh, ko moto ka cinampe, langsung ka tama WC. Ko tama na WC de, langsung na teme atau ka buang air besar, pura na pangkadangi majjenne, pura majjenne massempajang. Tapi engka tero topa, mappakoro pura na majjenne, langsung dolo mala panci, langsung dolo mala panci dua, nasaba loi manasu, loi mala wai. Jadi sementara pura massempajang, ready waina manasu toni. Kan itu namanya diaktif itu. Engkana tu naseng tomatoae, sisala ko idi mulu jama-jamangnge katimbang jama-jamang punoko. Engka tu topang sijang tapi 14 pura. Pak iyaro makkeda, oh, mappaluweka Pak massempajang ka siaga menne. Jadi mappatotto dolo, mappatokko dolo pawe pella, nainappa mala si panci pa nasaba losi manasu. Begitu selesai melaksanakan sholat, begitu selesai sholat subuh, napakasi toni sempajang sunnah apa? Rede toni wajib naredengeng, Pak. Tapi engka mato to manasu, Pak. Tali mato manasu na natuna tajeng ri ini, Pak, mahape tuttu manu. Tajeng ri. Iyena ritellai nauno alena mpuno jama-jama, alena duno jama-jama. Kameto makkunrai pang alena to duno. Tapi de gaga ko mai. Oropo bilang. Ini coba kita tengok di situ. Jadi, oh, disusun itu dulu, pa mappake, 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 mappake. Jadi makanya begitu kita terbangun, iyaro pale ko engka takkalupa, engka salah pa, ya wajar lah, karena kita namanya manusia. Tetapi sisa le metto pa ko disusun jamangnge. Ketimbang ko tomoto mamali-mali, ko tacoba sih ko moto mamali-mali ki. Justru ko mappalettu ko kabar duka, aja lalo mappalettu ri wettu tengnga benni. Karena kenapa? Nasaba ko matinroki pakadang tette 1, tette 2, napoleki barita pa, kosong iyaro pa. Kosong di situ. Jadi ko kosong i pa, mangangki tu pa. Aja mesti ke. Jadi ko tette 1, tette 2, naune HP de pa, madduba-duba tu barota, dega dipikkiriki, dega mompo katita sangadinna. Inggaro mate, inggaro kecelakaan. De tu nang tama pikir makasi tu pa. Pa depa gaga to tette 1, tette 2 makkalipong. Lo tu me botting anak ni anu. Serasa tidak ada itu jam 1, jam 2, mabbali tu balik tama kalau botting ya. Tama kan itu main kalau botting. Ya kan? Gitu. Jadi makanya karena kosong iyaro pang akkalengnge pada saat itu, kosong waktunya pada saat itu, jadi makanya iya ko mappalettu ke balitta. Kami sani makkeda mate ni, Puang. Jadi makanya pura pi apalagi narekko tau jantungan, jangan cepat disampaikan di situ. Hati-hati. Jangan sampai palettukengngi, Puang, nale tosi maccinrona. Ini kejadian juga. Gimana itu kejadiannya itu, Puang? Engka pura keluar ceramah, Puang, mate anakna tappa dipalettukengngi ambe'na ke Makassar, tappa makkeda mate anakna, alena tu dipatama rumah sakit mate itu, Puang. Ada kita itu, saudara itu ceramah takziah pada saat itu, jadi dua langsung pada saat itu, Puang. Nah, makanya, ko pura pakkeda minung-minunna, dipirengngi tappa dipadangi, Pak, be, lisu tu, be, pammasena Puang Haji Abdullah. Ada kan? Karena kenapa? Karena mereka sudah terisi di situ, Pak. Jadi jangan engkau menyampaikan suatu kabar duka pada saat itu hati kosong. Bisa ini, Pak. Maaf. Apa waktu sejam? Ini waktunya ini lo malam-malam terakhir. Ini siapa naruh? Masalah tadi setel dengan cinta. Oke. Nah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ini, dan fatwa orang tua dulu makkedai, enak, engka tu matu sewa wettuna, engka tu matu sewa wettuna, iye yo akkokona, iye pa mualli kali, iye pa mali agaga, ku makkata-kata piro beli palakka. Tapi engka tu matu sewa wettuna, makkawi kangka susu ko bawana tak melli kaju. Di tangan toni maka ko, Pak. Depa na dupa, Pak. Tapi ise matoni tase tu matoni rota, Pak. Itu luar biasa orang tua itu. Imako ko mapparampa ko mai pammalopaki kaju. Bahkan dia itu pun cemme junnu pammaliki kaju. Coba. Dan ada orang tua, engka tu matu sewa wettuna, iya tu mabelana makawing sesemu, tapi engka tu sewa wettu matu na makawing tapi mabelai, mabela tapi makawing, makawing tapi mabela, Pak. Iya na HP de pa najello tu materi nota. Ini bahasa orang tua dulu itu. Tega kira-kira HP, Pak. Biasa kopi kamarae, Pak, wedding ki mappidoko. Antara Bone Makassar, Bone Jakarta, Pak, dan sampai di luar negeri kita bisa connect. Mabelawi tapi makawe, Pak. Tapi makawe, Pak, tapi mabela seseta. Biasa lima ki konye, Pak, tega sennuro, Pak, HP na mana, Pak, nanti tatangga. Bagaimana, Pak, na manu? Ya kan gitu. Jadi makawe, Pak, tapi mabela di sesena, Pak. Iya, ini nasa to mata otak, Pak. Akhirnya, kuranni pakkadangnge, Puang, assirujukengngi, kurang toni pakkadangnge silaturahmi. Biasa medde sibuat tadi sedih medde, Puang. Karena kenapa? Karena kita konsennya di HP. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, penyanyi ujuna tomatoakku pangaji. De' nagaga attaja-tajengeng rewe. Itu nagaga attaja-tajengeng pakkadangnge lisu, Puang. Ko salama'i, to siruntu ko di akhirat. Maka dengan itulah, koniro tomarkono ko mattungka tomatoa, tomatoa malasa, tesseri Bapak Ibu. Iya ko tomatomu tungka, ko tomatoa malasa, sukkuru pura-puraki. Narekko malasi tomatoe, na engka pada ditungka, bennengnge wedding mattangnga pakkita alusu, berarti passuruga tu poto paleu. Suruga poto paleu. Makanya, jikalau orang tuamu dalam keadaan sakit, bukan karena orang tuanya yang diuji, melainkan Anak menantunya lah yang diuji. Sanggupkah engkau mupoto paleu tomatoammu ri wettummu malasa? Iyo ko pole sini masumpa pappaneddimu, Pang. Entah kattemiga, entah kattemi, Pang. Namujomo tenna muawa tenna temena, Pang. Ko musumpa pappaneddimu, pikkiriki, Pang. Asera uleng, asera pakkadangnge, Pang. Napoto paleu ka tomatoakku, tejjamba tettemena, Pang. De nengka namasumpe demi untuk membesarkan saya. Eh, Puang, syukur pura-pura ka, Puang. Takko engka tomatoakku wedding upoto paleu. Di situlah orang tua. Biasa toni ki tomatoa de, Pang, masiri seddi ko di anakna, enak dia masiri. Tapi biasa toni ko makessing anak e, Ma, Pa. Wettukku mujaja, Pa, de tu nako makeddi, de ku maciddi, jomo-jomo teku. Makkoko, Pa, lotoka wala walaki. Pekko wettukku biccu, lotoka wala walaki. Sukkuruka, Bapak, sukkuruka, Ma, takko ulle mupa jomo-jomo teku. Koni rumor taddenna we matanna tomatoa de, Pang. Disebabkan nasaba magai nataddenna we matanna tomatoa, nasaba dirapi maelo ipoto paleu lapong anana lo manettu. Tapi terkadang padega bati-bati, karena kenapa? Karena terkadang anak aktifnya di kantor, aktifnya di kerjanya, Pang, sehingga terbengkalai anak orang tua, Pang. Iya letak denna we matanna tomatoa. Enak. Mulebbiri tu cekkoro muna iya. Nasaba ko cekkoro terlambat kan dipoto. Bettuanna ada, iyana tomatoa de, Pa, biasa masesse kale. Taddenna e matanna. Nompo asesse kalenna, kenapa nompo asesse kalena? Nasaba wettunna makkinettu, Puang. Tanya memang toro dasar agama maelo natola. Iyaro tomatoa riolota betul-betul mattangke seddi tau. Iyatu bana pikkiriki tomatoa riolota, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri menganjurkan, mengatakan, narekko loko mammanettu, aja mupandangi waramparanna. Iyaro tomatoa riolota narekko engka orowane maelo engka melo anakna pa melo ditangke, Pa. Engka orowane melo massuro. Iyatu dolo napada tomatoa anake, biasa moga curu masigie. Biasa moga massempajang. De to gana malampe jarinna, de to gana makebbong timunna. Itu bahasa orang tua. De to gana padduka wanua. Tapi iyana makkoko pasamani tapalo tedde manenni iro. Makkoko massuro anakna salo menre. Oh, 30 juta, we, de kapang uli nakko 30 juta, pa iya mupa maddikana sare kan loka mabbaju seragam. Maga ji waju seragam pattama sini mappenre. Jadi makessini sotonna, Pang, makessini akhlakna, makessini ampena, Pang. Tapi biasa pasti sale, Pang, di menre, Pang, sa magai. Nasaba idi mupa kadangnge, Pang, lompona lak urane, Pang, nasaba uji seragangnge mupa. Akhirnya terpukulnya di belakang. Nasaba iyaro idi pahanna makkuto mato sesang, Pang, makkada, aga jamanna pegawai negeri, aga jamanna pegawai bank. Samanna seri paloki puasangi, Pang, aga to guna-gunana matanre pangka manettutta jabatanna, Pang, ko lomiki natuna-tunai, lomiki naleja-leja, itu gaga angkana manettu, Pang. Itu gaga angkana manettu. Taro di pakkaritana, taro toni paggalu, Pang. Tapi narekko loki memang sibali pari, Pang, ini itu nasengi manettu, Pang. Tapi terkadang kacamata orang tua sebagian, samanna loi napomporengi, Pang, makkeda, makessing jama-jamanna. Pegawai. Samani tu pegawai pammanre bawang, tanyai mapegawai manre. Cuma yang membedakan adalah pakaian. Kan begitu yang membedakannya saja. Nah, kita mengukur di situ akhlaknya. Iyana tu nakkeda to labue gurutta. Iya makkoko talliwani tebbe'na matanre paddissengenna makkoko, Pang. Sekarang orang tinggi semua ilmunya. Tetapi yang menjadi permasalahan sekarang, tinggi ilmunya, tapi terkadang ada orang tidak bisa memanfaatkan ilmu yang mereka miliki. Matanre sa titelna, Pang, tapi seolah-olah tidak bisa memfungsikan titel dan ilmunya itu. Inilah masalah buat kita semua. Nah, hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kembalinya kepada kita semua. Jadi, koniro monro pa wedding ripatto, tapi iya tu wedding makkasolang tauwe, Pang, adalah orang ketiga. Tegani kira-kira orang ketiga wedding makkasolang, pa biasa makessing anana e, Pang, makessing indo'na lapong anana, Pang, tapi biasa engka tu saliweng maccucu. Samenre 30. Ini masiri. Iya, anu lagi, honor-honor. Di kantor daerah. Na 50 juta. Anak umana selesai. Apa na cuina? Jadi, terus. Ini yang menjadi masalah. Tapi engka meta tu ada tomatoa kolo dicerita api gono. Messo tauwe malupu mabbicara. Malupu tauwe jadi malipu. Justru iyana tu ko mappigo ki baja nasengani ko ini mappigo-pigo pang tabe tatutu matatta, tatutu dacculitta, tatutu timutta. Mata melihat tapi buta, telinga mendengar tapi tuli, mulut berbicara tapi bisu. Iko mappigo ki. Jadi ko engka to maddoko-doko, aja to mitai. Tangngai, tapi aja makkamparang. Ko nabicima kede be maddoko, wita mo tapi makkamparang. Ini, tangngai tapi aja makkamparang. Maka meta tu malessi ladde maddoko. Kurang memang maddoko. Tapi de' gaga. Tabe, uparengerangiki Bapak Ibu. Silakan Anda membungkus. Tapi teseri, ini bicara to panritai. Uppanna-uppanna manre ko, napura ko manre, namaddoko ko beppa, namaddoko ko daging, na de' nissengngi to punna gau, muappanrengangngi anakmu, harangngi tu nanre palebong anak-anak. Meskipun hallalai, tapi ko de' palettukengngi to punna gau pa, harangngi lecce ko ri anakta. Karena kenapa? Nasaba de' melloi ahallalakenna iyatu anre kanre. Meskipun makkeda, "Wah, malabo mo iyaro punna bolae," de' tu namakeddi, justru de' namakeddi palettuki makkeda, "Be, malaka tu beppa di, palecce ko di bolaku." Aro pa, bahkan masangka makkeda punna, "Wih, tambah-tambah itu." Kata begitu, tapi aja sama halnya kau mencuri tanpa sepengetahuan orang lain, tanpa sepengetahuan tuan rumah. Ini, jadi hati-hati Bapak Ibu. Pak, biasa itu tuh biasa kalau makkare-kare daging, Pak, tappa purani manre makasi-kasi, tappa dale be kaca-kaca-kaca wae, Pak, tappa dale cedde pertama ini cedde, tappa didoko tisu. Kenapa? Karena terkadang kami dia pengalaman di luar. Oh, tisu mo nak dokora. Tapi tanga bawa, Pak, dipakai, he, mago muala itu deh. Biasa kalau saya di pengantin, biasanya itu, Pak, madoko-doko, Pak, namo es tontong atau doko to, Pak, namo pakai es mana doko to. Oh iya, masih. Campur ni matu iya tu, Pak, de' napaja cerita kita wi. Engka tu ya anu langoi. Tapi de' gaga konye koro. Kan begitu. Namakko ko pacang ini temakku, na macam mana gono, kono mono itu orang macam tuan mana gono. Nih, dulu makku itu macam gosip ya, makku ko penemoran macam tu ni maggosip. Ini, kasi runtu dua tellu dopa napa? Oh, macam tu maggosip. Bine ko de' muni dina rekka. Kan gosip tu dah. Nah, Bapak Ibu yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan terakhir adalah kita kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga napa pangulutta Aisyah. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah, aja lalo mulai wa Aisyah narekko de' nengka muajjenni. Aja lalo mulai wa Aisyah narekko de' pakkadangnge mupakessingi rampa nyawamu, nennia de' mutemmaki akorangnge 30 juzu. Inilah pesan Rasulullah kepada Aisyah. Jadi makanya kembali kepada kita semua, tabe Bapak Ibu, iyaro pale iwenni engkana pubiasangi majjenne koloni lo soro leu, tabe tapanennungeng itu jenneta. Tapi narekko engka ko maiya ditudangetta iwenni pani malam keempat, na engka mupa seddi pappaneddita makkeda, "Oh iya, dewu majjenne ko soro ka leu tabe." Mudah-mudahan ada perubahan ini malam, artinya pam ajjenne ki dolo na inappa leu, ingga na missengi. Aja kammengi daseng aleta leu pa namate ki habaja. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan merasakan yang namanya kematian. Olehnya itulah, berudulah dulu. Ko purano majjenne Bapak Ibu, khatamkanlah Al-Quran. 30 juz. Kita sudah pahami semua. Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq tiga kali, An-Nas tiga kali, Ayatul Kursi tiga kali. Na inappa to masyahada, na inappa to massalawat, tungka-tungka melota leu yero tomatoa malebbiku engka hadere. Tabe, tapassa-passa aleta pa yero, aja kammengi nasaba terkadang pole memang tu seddi bettue seddi pa, battu memang tau seddi. Apalagi ko matakkoni pole pasae, matakkoni pole mabalu pa. Terkadang kalau memang kau tidak bisa sampai tiga kali, cukuplah satu kali. Al-Ikhlas satu kali, Al-Falaq satu kali, An-Nas satu kali, Ayatul Kursi satu kali. Tapi biasa mupa ricangnge pammaressa mupa dipigau. Ko HP. Engka memang to pataliwa-liwa na pojinna HP. HP pattalimomoi, HP pajjulu mata. Na canyana makko ko anak-anak apa nauli to moto pamaressa to dita. Yolo lain macam Facebook, makko ko moto-moto macam to Facebook. Oh. Makko ko pato moto tampil ke depan. Liwa memang to ni makko ko pa modele na makko sesa. Nah, coba-coba memang to ditekan lolo anak dara di. Memang to kapan nas makan pamir-pamir kiamat, memang to nawe kapan. Tapi makkedawi bicara to panritata di Sengkang, kella-kellangi ro pang ko dulle moi baca ro Ayatul Kursi wekka 42, tuka-tuka melota de. Wekka tellu seddi lagi na Ustaz biasa malikka. Apalagi ko wekka 42 na. Maga pa utinro. Tapi dipubiasa moi ha. Agi-agi dipubiasa, insya Allah akan kita bisa lakukan. Nasaba magai, na nigi-nigi to baca Ayatul Kursi wekka 42 puang atau ka 40 kali, ko natunrengki Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya makko ko pakkita baru, pa de seddi dissengi makkeda ingga tuwe bali, ingga tuwe kanu. Pabbiasa ko yolota makessi, tapi ulekeng atina. Hati-hati. Jadi makanya baca iyaro puang Ayatul Kursi, ko natunrengki Puang Allah Ta'ala, namoni pakkira-kira tolino aga maelo napalutturki tauwe puang, insya Allah, Allah akan mentulak balakan itu disebabkan karena Ayatul Kursi yang kita lafazkan ini. Jadi makanya tabaca iyaro puang. Ko puani pakkada tabaca, tabaca na iyaro puang, napagguruki Nabitta aja muleuri abio, tapi leuri atommu nennia otokengngi atommu. Jadi makanya biasakan itu bangunkan yang kanan dan baringkan yang kanan. Iya ko leuni Bapak Ibu, tapi tabe aja lalo leuki, assikkiriki dolo puang, agi-agi malomo ri seseta. Aga malomo ri seseta, tabaca itu puang. Nakkeda Nabitta, nanigi-nigi to massikkiri, natassikkiriki pada saat itu, nataddenna sikkirina namatinro puang, sama halnya mereka bersikir selama 24 jam nawawa iya tu sikkirita. Jadi ko leuni puang, aja na to maggosip sibawa lakketta. Tabaca-baca ni wadi, tabaca la ilaha illallah. Idi orane puang la ilaha illallah. Ko makkeda bineta pa embe manu bina yang nakarki la ilaha illallah. Mae manu be la ilaha. Jadi dega situppu bicara de puang. Jadi tutup itu. Ko losi maggosip bineta la ilaha illallah, paloki mate pak la ilaha illallah. Ini jadi ada pertimbangan itu. Tapi aja mudukung, aja mudukung. Iko mabbicara lakkemu, na mudukung, mudukung. Akhirnya maddukung, magguru, maggosip, na mara matinro ko pa, mate ko, mate gosip ko sa. Hati-hati, ya kan? Jadi makanya, engka lo bicara masalah lesedipan dalam satu ruangan kita, dalam satu tempat ranjang kita, idi tutu la ilaha illallah. Pak de tu gaga leu langsung matinro puang, takuisa ko ko mai. Engka gaga leu ko nyata langsung mangoro. Saya rasa tidak ada. Paling-paling 15 menit matinro, ada setengah jam tidur. Bahkan engka tak 2 jam, pura la kanang, la kiri. Deh, nulle matinro. Nasaba jatuh tempo baja, na de pagaga di maddeppu. Menre tensi. Menre tekanannya, Pak. Yang dulunya tidur jam 10 malam, iya mena tidur tette 2, pada tak beli kangka makanan rapi jatuh tempo de baja. Jadi makanan itulah, jangan besar pasak daripada tiang. Jikalau besar pasak daripada tiang, iyanatu wedding makkasolang ri seseta. Tapi ala kosa, acicil kosa, tapi aja mutalliwa-liwa, pasitutu-tuturengngi anu wedding mualade, pasitutu-tuturengngi gajina lakkemu. Malasa memekki narekko gajina lakkai 3 juta, na cicilatta 8 juta per bulan, maka temmalasaki kira-kira. Ya kan? Tapi koniro yawana moro. Jadi makanya zikrullah, zikrullah, la ilaha illallah, Asyhadu an la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Toba ka Puang, toba ka Puang. Pataddampengeng sokku ka Puang, aja kami denre ele ri esso ri arawena engka pale uwada ada upuada natassekke ito wae marekkalingai. Taddampengeng sokku ka Puang, manusia ka Puang, rupa toka mabongo ka Puang. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Istighfar, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. Dilekan di situ, Puang. Ini ada misalnya, Puang. Maka baringkanlah Anda, koniro monro pakkadangnge, Puang, iya pada yasengnge aleta salama'ki narekko pale tosiki baja deccona pelo Puang Allahu Ta'ala. Maka setiap yang engkau dapatkan dari Allah, nikmat apapun yang engkau diberikan oleh Allah, maka syukurilah nikmat. Namuni cedde passukkuruki, matebbe aja mutakkalupa. Nasaba iya tu diasengnge dalle, iya mato iya engka, iya mato degaga, iya mato matebbe, iya mato pakkadangnge tappa makurang. Maka sedikit besarnya, maka syukurilah nikmat yang Allah titipkan kepada kita. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Maka segala sesungguhnya di situlah kita harus nikmati, Puang. Bukan hanya adanya uang, tapi namuni ro pakkadangnge ko wedding mupiki manyawa, Puang. Wedding mupiki teno, wedding mupiki parappai, wedding mupi paleo matatta, Puang. Iyanatu riasengnge, Puang, nikmat yang tak mampu kita ukur di waktunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keutangangki pada coba manenni, lebih baik ya coto. Nah, Puang, mudah-mudahan apa yang sempat kami sampaikan pada malam ini akan bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabboko itu mataku fangaji, mabboko tenrewa, mabboko tellisu. De gaga natiwi, de to gaga nataja sangadinna paddatunna mani anak manettu na sanak-sanak keluarganya. Mamuare nasaba pada tu Al-Fatihata, na engka we karitu pada paliangi celorina kuburuna dan diang sama ini malam. Aja kammangi pale engka ata-ata salana to mataku fangaji Abdullah. Na de na pura maddampa pada idi tongka tudang iwani patabe taparajangi kesi addampa to mataku fangaji. Mamuare sama pada addampa-dampangetta idi tongka tudang, na wedding mateppa sipakadangi padi-palingengi enrengnge dipeliangi cinorina kuburuna. Dan yang kedua, saya kembali lagi mengutarakan bahwa aja kammangi pale ada hutang piutangnya alena fangajiku fangaji Abdullah. Engka pale pappinrana patabe tellu tu anakna Puang. Na felo Puang Allah Ta'ala akan dia akan siap dia sebagai ahli warisnya yang tiga itu, dia akan siap untuk melunasi hutang piutangnya Puang alena tomatoakku. Nasaba inreng siratu, jangankan lise'na pabbonna suruga de nulle paddamme moi. Maka dengan itulah, maka anak nang ahli warisnya akan siap melunasi, ikkenna missengngi Puang engka pale'na inreng-inreng nabbokori. Ila ruh Haji Abdullah bin Ambo Tang. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas mustaqim, siratal ladzina waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi yukafi mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma rabbana hab la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Allahumma ighfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma ya Allah, Haji Abdullah bin Ambo Tang. Ampunilah segala dosa-dosanya, ya Allah. Lapangkan dalam kuburnya, ya Allah. Dan berikan cahaya ilahi dalam kuburnya, ya Allah. Ya Allah, berikanlah kesabaran istri almarhum, anak, menantu, cucu almarhum, ya Allah, untuk menerima cobaan yang Engkau titipkan kepada mereka, ya Allah. Mereka paham, ya Allah, Engkau tidak akan memberikan ujian dan cobaan kepada mereka manakala mereka tak sanggup untuk memikulnya, ya Allah. Maka berikanlah kesabaran, ya Rabb, sebagaimana kesabaran yang Engkau berikan Nabi Ayub alaihissalam, dan ikhlas, ya Allah, sebagaimana keikhlasan Nabi Ismail alaihissalam. Seluruh yang hadir pada malam ini, jagalah mata kami, ya Rabb. Jagalah telinga kami, ya Rabb. Jagalah lisan tak beraturan ini, ya Rabb. Jagalah tangan-tangan kami dan langkah-langkah kaki kami, ya Allah. Janganlah Engkau melangkahkan kaki kami manakala langkah kaki itu akan menuju maksiat-Mu, ya Allah. Tapi langkahkanlah kaki kami menuju ridho-Mu, ya Allah. Akhirilah lisan tak beraturan ini, ya Allah, dengan lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matikanlah kami, ya Rabb. Matikanlah kami, ya Rabb, dalam husnul khatimah, ya Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Jika malam ini masih Engkau embankan pangkat dan jabatan, ya Allah. Jika malam ini masih Engkau embankan kekayaan, ya Allah. Janganlah semua itu menjadikan takabur di hadapan-Mu, ya Allah. Janganlah Engkau berikan pangkat dan jabatan, ya Allah. Manakala pangkat dan jabatan itu hanya mengantarkan kami ke neraka-Mu, ya Allah. Tapi berikanlah, ya Allah, embankanlah amanah ini, ya Allah, akan kami mampu mempertanggungjawabkan dunia dan sampai menghadapi hadirat-Mu, ya Allah. Ya Allah, semakin kami ruku, semakin kami sujud, semakin kami menyembah di hadapan-Mu, ya Allah, seolah-olah tantangan demi tantangan dan ujian demi ujian, bahkan penyakit yang Kau titipkan kepada hamba, ya Allah, semata-mata tak mampu kami menghadapi, ya Allah. Tapi kami kembali sadar, ya Allah, bukankah Engkau memberikan ujian kepada diri kami dengan penyakit, ya Allah? Maka kami akan pun siap untuk menerima penyakit ini, ya Allah. Jadikanlah penyakit ini, ya Allah, yang kami derita, ya Allah, adalah penggugur-penggugur dosa-dosa buat hamba, ya Allah. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام والفيروس كورونا ومن سيئ الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلى روح Haji Abdullah bin Ambotang. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Upaling wali dua limakku melo addampeng ri ikkeng engka ada ufuada na de' nasikenna sedding pahatta enreng de' nasikenna sedding akkaletta dengan pendapat yang kita miliki. Upaling wali dua limakku melo addampeng sisebbu addampeng. Sebagai manusia biasa, de' kulle eppo pole attassalangengnge nennia ri attakkelulungengnge. Salama'ki nato pada salama'ki wali-wali. Takziah itu tidak dimiliki oleh almarhum, tetapi takziah itu hanya dimiliki oleh sanak-sanak keluarga almarhum. Iya tosi nappunnangi almarhum, ko ditutuni matu bersellengngi, na dinung manenni matu tengngi, dinung maneng toni matu aladapang, na inappa nanre maneng beppa-beppa, iyana tu nappunnangi alena to lebui. Pede mateppe yanre beppa, pede mateppe tatteppu ri tewwa lusu'na almarhum. Jadi tapi pong aja lalo temmedde ko dena pura cappo maneng lisenna ya tiyo dua, insyaallah. Tapi aja lalo tepassaleta, siapa tahu duleki lisu. Andai Siti Najati. Wabillahi taufiq wassadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.